Hello, loite ho. Welcome back to another movie explain. Tunin jong film khat na sei kit u hitin. Tunia movie in explain diu chu ahile Pirates of Caribbean ti hi na sei diu ahi. Ipi hile apatna pat achaina chan ve ding kahin tem kit uve. Part sema ki-ong ji lou jeh a hi video hi hung kikah chuh chuh jeng gei tah tah hung kibol ji hin neina hethem diuvin kahin tem kit uve. Ipi hile thusim chu ana sei pan tau hite. A movie hung kipat pan hin 1770 khang lai hi ana um in ahi. Hiche lai a hin Elizabeth kiti khat hi jahaj lentah chung khat a hin la khat hi lengde dun asan ahile, mi khat ahung in, "Hey boy, la chu sa hih in, kisa ngai lou hi, hiche lai lah hi phalou thil jakai um ahi. Na la sah hi kidoupi hon aja ahile nom ito lou diu ahi, puina soh ding ahi. Hiti chun sa hih in boy," atin akham tan ahi. Ahinla James in chu akham chu ajadoh phat in, "Hiche mi ho chu kisatpiu mi melma ho chu pumpat a kavet nom lou ahi, kamu muna kachaidoh thu thu ding ahi," atin ahile Captain pa Elizabeth pa chu ahung in, "Hey, hiti chun sei hih tang, kachanu masanga hin hiche tobang thu chu nung sei jeng, nung pat, nung patdoh hih in, ajeh chu ama hi kijat tijat jong kamansah lou ding ahi, navel sei le," atin last warning abol tan ahi. James le Elizabeth pa jong chu apotdoh lhon tan ahi. Elizabeth in jong twi lah chu ave lele in ahile mi khat twi in ale chu amu phat in apeng kadah jeng in, "Twi noi a khu mi khat aum e, koi ham, hung ladoh uvin," atin ahile adamdoh tauvin hin chapang khat ahin ahi. Hiti chun among gal langa jahaj khat among bang bang akou phat chun kichat tijat toh akiphel leu tauvin ahi. Ahinla Elizabeth in hiche an twi lah a kona alahdoh pau chu aven ahile, chapang pa chu ahung khangdoh in ahi, numeinun, "Kamin Elizabeth ahi, nang min ipi ham?" atin ahile, pasal pan, "Kei min Will Turner ahi," atin athi phei phei kit tan ahi. Hiti chun amumil tan ahile, numeinun jong khi chu alan ahile, akidoupi ho khi chu ahi ahedoh tan ahi. "Hiche hi ka inkote kapa hon amu ngei ngei le chapang pa hi athadoh teitei diu ahi," ati jeh chun hiche khi chu koima musah lou ben akisel in hiti chun akichoi tan ahi. Ahinla apa holoi chu jahaj kou jeh chun aboi cheng uvin, khatcha ong man lou nung lhei ma lhei tho uvin ahi. Hiti chun numeinu ahung hahdoh in ahile ana nungah tan ahi, kidang sen chun. Ahinla nungah vang chun akhi aneo lai ana koidoh chu achoi choi nalai in, pasal pa chu ageldoh jeng in hiti chun akikoi chah khe nalai in ahi. Elizabeth in jong koima koma aseidoh chom pon, hiti chun ahung che chen ahile, nikhat hi apa ahung in Elizabeth chu von sangkhol thah hi ahin choipeh tan ahi. Apan aseipeh na, Elizabeth chu kia in tuni hi James atoh mun alet jeh a kipana man ibol diu ahin, kipapina maicham man isempeh diu ahi, hijeh chun kigong in atin ahi. Elizabeth pa hin Elizabeth le James hi kichensah dinga hi plan agon ahi. Hiti chun Will natong khat hi ahung in Elizabeth pan asei bang bang chomcha khat ahin khenpeh tan ahi. Ahinla Elizabeth ahung in chulai tah chun Will toh chun kihou in alunglut kei lhon tan ahi. Aumdan hi amani hi guhthim a kilungset hinkho hi aman got lhon ahin, ahinla Elizabeth pan aphal lou jeh chun Elizabeth apuidoh in achom a achedoh tauvin. Alangkhat a Jack Sparrow kiti mi khat hi ahung tan ahi. Hiti chun ajahaj chu twi noi langa ahin kham in, khat holoi umna sunga chu ahung lut tan ahi. Pasal khat hi chulai lutna a vale na dinga hi silver cheng thum kila ding ahi. Hijeh a chu kadon lele ahi atin ahile Jack in jong apen, "Hin, hiche cheng thum kila in kamin hin delete jeng in," atin adalha got tan ahi. Hiti chun adalha in ahile sepai lamkai mi ni hin akham in, "Hey, nang hoilai natong nahi a, ipi nabol ham lai muna?" atin ahile Jack in jong, "Nahet lhon lou mi, hiche jahaj gu dinga hung kahi, kaguhdoh teitei ding ahi," atin ahile khat teni atahsan lhon pon ahi. Hiti chun atahsan lhon lou in kihou lai tauvin, langkhat a Elizabeth chu James toh akihou in ala vet da behseh in, akihoupi nana vang chu aluh sohdoh liu in ahi. Ahinla James in, "Ken nang kalungset in hinkho dingin kichen teitei ding ahi," atin ahile numeinu ajahda behseh in lai muna chun ana khil tan ahi. Hitia akhel lhah chu tol lang gei chun kangchan akhel lhan. Pasal pa Will khi ana kilahdoh chu tol achuh chuh chun hiti khi chu vibrate bangin ahung chat in ahung kithing tan ahile, agalmi ho chun ahin he pei pei tauvin ahi. Hitin Jack Sparrow in jong hiche kithin chu ahet jeh chun akichom lhah in, numeinu chu kangchah in agahuhdoh vangvei tan ahi. Hitia Jack in numeinu ahin dopdoh jou chun aveuvin ahile Jack in numeinu khi chu amu tan ahi. Hoiya kona nalah ham? Hiche keiho a ahi, atin adong tan ahile, numeinu aledonbut masangin James ho chu ahung tauvin ahi. James in hichepa chu mat ding atin ahile, numeinun ama mona umpoi, aman eihuhdoh ahi, ati tan ahi. Amaho sei bang chu man lou dingin aum tauvin ahi. Ahinlah James in handshake abolpeh in akhut chu aven ahile, agalmi ho ahi ti chu atatthu chun ahin mu tan ahile, mat teitei dingin alha tan ahi. Hiche nuiseu helin Jack chu mat ding ahin gong uvin, ahin man gago tauvin ahile, Jack in Elizabeth chu thalah doh in hitin kihinsona thei thei in ahung jam mang jel tan ahi. Hitia ahung jam chun aguard ho meithal in akap uvin ahile, Jack chu athem lheh jengin apartment khat ahung jam lut tan ahile, Will natohna chu ana hi tan ahi. Hiti chun Will jong ahung lut in ahile, Jack Sparrow toh chun chemjam a chun kivat to lhon in ahile, amani hi alang alanga chemjam vat them tah ana hi jeh chun sot tahpi kidel lhon tan ahi. Hitia kidel lhon chun James sohte ahung uvin Jack Sparrow chu aman tauvin ahi. Hiche nilhah chun Jack aloi ho chu hiche laiya Jack kimatna mun chu ahung lhung tauvin ahi. Amaho hin numeinu twi lah a khi lhah a, akhi a vibrate chi chu chua kona chu mi khat aume ti chu ahet jeh uva ahin jot u ahitai. Hiti chun amaho jong ahung hung uvin ahung lhung tauvin ahi. Hiche nilhah chun amahon jong mei toh akichol uvin, meithal ijakai akichoi uvin akon tauvin tichun akisat to tauvin ahi. Hiti chun mi ni in jong numeinu koma chun, Elizabeth koma chun, nakhi chu keiho a ahi, keiho thil ahi, ipi hoiya kona nakilah ham, atin, gangchal nei nungpeh lou nathi ding ahi, atin ahile numeinu in, neithat hih uvin, nangho na captain pau toh kihou nom e, phaten kihou ute, ji naseipeh nauvinge, atin ahile, khatten in jong, hitia nakihoupi ding le khoh poi, kihoutoh ngai e, atin ahi tichun ahin pui tauvin ahi. Ajingkah in Will in James le Elizabeth pa koma chun, janlhah in Elizabeth chu Jack Sparrow hon aman tai tin agasei in ahile, ama chu joppil kheng ho, thi kheng ho meimei ahi jeh chun athu ana lahpeh tapouvin ahi. Hitia kihou laitah u chun asohteu khat ahung in, jan hin Jack Sparrow chu nungahnu man ding chun akihou uvin, hiti chun jahas a pohmang ding kihou uve, atipeh in ahile, Will Turner jong hiti chun Jack koma ache in, Hey Jack, jan hia nakihou chu kaja soh kei e, numeinu chu ihuhdoh louva poimo ahi, nei kithopi in, chule ken jong hilai a kona hi nang kahuhdoh ding, chule imacha kisukha lou hela mun chom a kathahdoh thei nahi, atin ahile, Jack in jong, o, chuti ahile, atin, amin chu adong tan ahile, Will Turner ahi chu ahet phat in, nang hi mo mi mi nahipoi, keiho mi nahi, atin ahung kihoutoh lhon tan ahi. Hiti chun Will in jong Jack chu ahin lhadoh in, jahas neo khat hin kikhuh lhon in tin twi lah a ahung lhon in, mun khat a hin ship lentah khat a hi kaldoh lhon tan ahi. Amanin hiche ship mo hi guh dinga ana bol laitah hin, James hon jong asohte chu hiche lai ship sunga chu ahin tollut gam tauvin ahile, Jack toh Will Turner chu anuisat lhon in ahi. Hitia anuisat jou lhon chun amani jong ship chomkhat mama hin achedoh lhon tan, hiche ship chu Interceptor kiti ship ahi. Ama hi adeidei na lhei thei, jang that that na lhei thei khat chu ahi. Hiti chun amani jong mun dang jon in ache lhon tan ahi. Hilai sunga jong Will in Jack koma chun, ipi nangaito a kei vang kithopi ham, ipi kabol ham, atin ahile, Jack in jong, nang hi thihkheng chapa nahipoi, thihkheng mi nahipoi, keiho bang mi gucha pirate mi khat nahi, atin aseipeh tan ahile, Will jong chu alungdong kei tan ahi. Amani jong island khat a ahung lut lhon in hiti chun aloi ho toh Jack chu akimuto tan ahi. Jack in aloipa koma hin, cheu tin, i captain pa kom uva a jahas ho alen Black Belt kiti jahas chu eihon ikitol uva aphai, atin ahile, aloipa chun, hithei ponte, gel jong gel thei ponte, eiho khut a chu chu penom ponte, atin ahile, Jack in jong, ahipoi, tua kahin puipa Will khu, Will Turner khu ama chapa ahin, chutoh khun ikilhehpi uva ahile nom ding ahi, atin asei themsel tan ahi. Hiti chun aloipan, o, chuti le vetna va pha chu la, ati tan ahi. Alangkhat a Black Belt sunga numeinu amat u chu captain pa toh chun kihou tan ahi. Captain pan jong ahoupi pi in ahile numeinun, hichu kanungpeh uva nahile, tun kei neilha kom tang vo, ipi bola neimat mat nalai u ham, nang tehse in kei hitia nei ngai ngai un ham, atin ahile, tehsepu captain pan chun, Hiche khi hi mo khi khi hipoi, hoiya kona nana lah ham? Keiho nakom a sanga lha a kana hol uva, khi hi suhtup ding kana tiuvin, tuchan a kasuhtup lou ahi. Ahinla nangin hoiya kona nana lah ham atin asei tan ahi. Hitichun Godolai phat che lai hung kipat dan ho chu kang kangin aseipeh tan ahile, numeinu jong chukah chun chance ala in chemcha khat na hin Captain pa chu adip laitah chu asutpeh in ahung jam tan ahi. Hitia ahung jam chun polanga ahung lhaidoh in ahile mi ana um ho chu skeleton ngen agung ngen agung ngen chu ana hitauvin ahi. Ama ahung kicha behseh in hitia aum laitah chun Captain pan ahung kinungmet kit tan ahi. Captain pan Elizabeth koma hin, kei hi thinom lou nahisah ham? Kagilkel a thi didi kahi. Ahinla iti iti kakibol a keima ma kakitha vanga thi theilou mi khat chu kahi. Ipi bol a nangin hitia neibol ham? Thi mong mong ponge, nit chu ten jong na chun thi hih inge atin aseipeh tan ahi. Hitia aseipeh chai jou chun Captain pa chu ama chu skeleton bangin ahung umdoh kit tan. Ama mipa chu ahung kileso tan ahi. Abanin Jack le Will ho jong chu Black Belt kiti jahaz kom langa chun ahung akimu tauvin ahi. Hitichun amaho jong hung uvin ahile, Jack aloi khat in Will koma chun, Jack Sparrow hi Black Belt a dinga, Black Belt jahaz sunga dinga captain ana hi. Ahinla hiche lai captain mi chom khat hin lungthim thim a bol ahitai, ahi ama hi Jack Sparrow hi anolha ama pang ahitai. Hichun chingthei in, tua hi Jack Sparrow in nunglah a nungpan ding hi atup laitah ahi atin aseipeh tan ahile, Will in jong hinge hinge ati tan ahi. Hitichun ahung hung tauvin ahile, Captain pa jong chun numeinu chu ahin puilut in, hiche sana koina lah uva chun ahin puilut tan ahi. Ama in sana lah a hi numeinu thisan hi jaosah a lelut ding hi atup ahi. Hitichun abol bol in akihou hou tauvin ahile, langkhat a Will le Jack jong chu kangchan ahung lut lhon tan ahi. Captain pan jong numeinu khut chu atkeh in athi chu, hiche lai khi a chun anu in alelhah sah in ahile, imacha chu effect ngam tapon ahi. Hitia effect ngam lou phat chun Captain pan lunghang behseh in hiche nungah nu thisan hi ahipoi ti chu ahet phat chun numeinu chu abeng lhun ahile, numeinu chu adinna kon chun anunglhuh tan ahi. Hitia anunglhuh chun Captain pa sohte jouse chu ahung ao lah lah gam tauvin ahi. Ahinla langkhat a Will chu numeinu chu twi lah a kon in themchan ahin puidoh in, ahin jamdoh pi tan, khi jong chu ahin kichoi lhon tan ahi. Langkhat a Jack Sparrow chu Captain pa asohte chun amat dingin adoi lah lah tauvin ahi. Ahinla Jack Sparrow in hiche laiya Captain pu koma chun, Hei Captain pu, thisan nangaichat jong chu koi ahi kin kahe. Nadei ahile mat louva kipah thanom tah a kahin puilut pi thei nahi. Ahinla nangin ipi bol a Captain kana pohna kon a lungthim thim a neibol a tah hiche neiso ham? Phat khat a kanungchan thotho ding ahi, atin ahile, Captain pa soh khat ahung ding, ahung nungdoh in, Interceptor kiti ship koma chu ilhung got tauve, hiche lai mun a chun Will le numeinu chu ajam gon tai, atin ahile, Jack in, lungnom mo hih in, lunggim hih in, kin kangcha kamatpi thei nahi, atin ahile, Captain pan, Chepa hi mat uvin, mi gucha bol in bol uvin, atin amatsah kit tauvin ahi. Jack chun abol thei imacha um tapon ahi. Hitichun amahon jong Interceptor jahaz chu ahin del uvin, hitichun numeinu le gollhangpa jong chu sunga akihou lhon tan ahi. Hitichun pasal pan jong, Kei hi thihkhengpa chapa kahipoi, pirate cha khat kahi ti kihetdoh phat chun laikon chu jamdoh ding ahin tup tauvin ahi. Captain pa holoi jong chun hitichun akisat to uvin ahile, alunggel u chu alhung jou mong mong kit pon, ajou kit tapouvin ahi. Ahinla abol bol uvin hitichun Will jong chu ahin man tauvin ahi. Captain pan Will amatdoh phat u chun abep bep chun numeinu chu twi lah a ale le lut kit tauvin ahi. Jack koma jong, Jack, nangin hiche lai mun hi heimil doh jengin, ajeh chu nang hi kana mo koi koi le nei nuisat got uvin, tua hi na um sot nai le nahinga nakile lou ding ahi, atin amavang chu twi lah a ahin le lut pei pei tauvin ahi. Jack le Elizabeth jong chu twi panga ahung doh lhon tan ahi. Hitichun Jack in jong ahol le le in ahile, aju koi lui ho chu ahin kimu in adon pan tan ahile, Elizabeth in jing jing kah in aju ho chu ahal lhah pi tan ahi. Hitia pohkeh chu Elizabeth pa le James ho chu ahin mun, ahin jon uvin, Jack le Elizabeth jong chu amaho jahaz sunga chun apuilut kit tauvin ahi. Hitichun apuilut in akihou hou tauvin ahile, Jack in jong James koma chun, Black Bear kiti jahaz khu inungdel uva pha ahi, inungdel u le Will aum e, hichu chu ihuhdoh ngai e, atin ahile, James in, Nasei bangma in nung chi vaihuhdoh val eini kichen ding ahi, ati tan ahi. Numeinu jong henge kicheng hite atin, akinopto tauvin ahi. Amahon jong Black Belt mun chu ahin jon tauvin ahi. Jack in jong James koma chun, kei kaga lut ding, chujou tengle asunga khu Captain pa soh ho koma khu, polanga khun Jack, James holoi chu aumtai. Nakisatpi ding holoi aume, napotdoh lou uva nathi gam diu ahi, katia kahin sei ding. Ahung dohdoh le napa neija nahin tha gam diu ahitai, atin aseipeh tan ahi. Hitichun asei bangbang chun Jack Sparrow chu sunga agalut tan ahile, agalutna a chun Captain pa chun Will chu alol at ding tabang hin, alubuh tuh ten ding tabang hin ana kigongin, hitichun ana uh lah lah tauvin ahi. Jack Sparrow malanga agache in Captain pa koma chun, chuchu bol hih uvin, bol jongle chun thi thei tho lou tho tho ding ahi. Nangho jong nathi tho tho ding ahi. Hiche sang chun polanga hung potdoh uvin, nagalmi ho akisichah kheh tai. Khuti louva le nathi den diu ahi. Cheuvin lang kakisatpi uvin lang chuti najo tengule, amaho jah'a jong, nangho jah'a jong ni nei diu ahitai, tin aseipeh tan ahi. Hitichun aseipeh jou chun atou kalin Captain pa koma chun, hitichun bol ute, chujou tengle ni inei tengule kei Black Belt a chun Captain in pang in kateng, nanoiya kahin sunga na katoh ding ahitai, tin akihoupi tan ahi. Hitia kihoupi kah chun Jack in jong hiche lai sunga sana khat chu akithim guh tan ahi. Ajeh chu khat avat jongle macha hithei lou ding ahet jeh chun akithim guh tan ahile, Captain pa chu asei chu ahin gelgel in ahile, asohte chu polanga aban soldoh gam tan ahi. Hitia asohte polanga soldoh gam u chun skeleton bangbang chu atahsau toh hung kikhel gam kei uvin, hitin Jack holoi toh chun, James holoi toh chun akisatto tauvin ahi. Khulah lah akisatto laitah u chun sunglanga Jack le Will Turner jong chu akitho lhonin, hitichun Captain pa toh chun kisatto tauvin ahi. Kisatto laitah u chun Jack in jong Captain pa chu a-op masutpeh in ahile, Captain pa chu thi thei lou ahi, ajeh chu skeleton banga um a, amaho hi mitah tabang hilou ahi. Jack jong chu ahin lesut in ahile, Jack jong chu polanga lhavah noiya achedoh, anei lama chu skeleton bang hi kisoh tan ahi. Ajeh chu sana khat ana guh jeh a ama hitaho tahitai kisohdoh ahitan. Tua hi amaho toh reng khat a um ahitauvin ahi. Ahinlah hitichun ahung nunglut kit in alim langa chun akhut chu at keh in thisan toh Will Turner chu alepeh in ahile, Will Turner le aman in, hitichun akithotoh chet tauvin ahile, numeinu ahung lhailut tan ahi. Ahung lhailut laitah in Captain pa chu numeinu chu thala kap ding atia adoi laitah in meithal ahung gingin, Jack in Captain pa chu a-op lhang laitah a chu ana kappeh dan ahitai. Captain pa jong aven, "He, tulai pasal jong mensa nei dan ahi," atin, anoi chu aven in le, "Kanoi tui alik nge," atin. Hitin thisan chu ahung potdoh tan ahi. Ama hi athina thei meichang khat hi Jack ana peh jeh ahi. Jack in jong ama chu ana kap ahi. Will in jong hiti sana chu akhut thisan toh chun hilai a chu alelut in ahile, mihem jouse chu skeleton kisoh jeh chu mihem ahung kinungso uvin, Jack Captain pa chu thi thei dingin aum tan ahi. Langkhat a James ho kisatpi ho chun hitia mihem akilesoh phat u chu jou tapouve tin surrender abol gam tauvin ahi. Hiche gal ahung kichai jou chun Jack chu khailih dingin ahin koi uvin lungmong mo tah in anu apa umlou bangin lhathileh in aum tan ahi. Hitia khailih ding abol laitah chun Will Turner nop lou jeh chun nungahnu Elizabeth koma chun phat sotpi tah kana im ahi, kalungset nei chu kei, hinkho dinga kalungset nei e. Ahin dalha peipei tan, Jack toh chun akithotoh chet un hiti chun akidalpi tauvin ahi. Kidalpi laitah u chun James asohten chat theilou ben hiu bang ana sun lah lah go tauvin ahi. Numeinu ahung doh in, Will Turner koma ken jong nang kalungset nei chu kei, atin ahi. Jack in jong aven ahile, chulai kon chun parrot khat ahung lengdoh in aloi ho hi hilai mun hung lhung ahitai ti ahet phat chun asang langa akaldoh in kihetsah lou tah in twi lah a chun akilelut tan ahi. Akilelut in aven ahile aloi ho chu Black Belt a ahung uvin Jack Sparrow chu ahung huhdoh tauvin ahi. Alangkhat a James in jong Will Turner chu agelgel in ahile, numeinu toh kilungset ahi ahet phat chun a-otdoh tan ahi. Hiti chun nungahnu gollhang pan kicheng ding chun apan jong aphatsah in marriage hoitah a ibol diu ahi atin ahi. Alangkhat kit a Jack Sparrow jong chu Black Belt a dingin captain in akoi tauvin, ama jong chu kipa dan na chu khu hetapon ahi. Hiti chun a movie ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho. Thusim apatna pat achaina chan nahin ngai jeh in nachunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Aban ana ngah kit taute. Thanks for watching.